illallah, la ilaha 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 illallah, la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah kalimatul haqq alayya nahya wa alayha namut wa biha nab'athu insyaallah birahmatillahi wa karamihi minal aminin ilahna anta maqsuduna wa ridhaka matlubuna a'tina mahabbatak wa ma'rifatak ya Allah ilahna وعلى آله وأصحابه وأبيه خصوصا إلى روح القدس وإلى آل سوسة ولوالدينا وللمسلمين الفاتحة الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة يا الله نسألك رضاك والجنة اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذنا تكون قلب عثمان وإلى روح أخينا محمد بمثل ثواب ما قرأناه من صمدياتنا وتهليلنا اجعل اللهم بمحض فضلك وجودك وكرمك ثواب ذلك اتقاء وفكاكا ونجاة وفداء من النار لنا ولهم واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حقوق علينا ولسائر القرابة واغفر لهم وارحمهم وعاف واعف عنهم وأكرم نزولهم وسع مدخلهم
Ya Allah, wasi' qabrahum wadkhilhum jannah. Ya Allah, la tahrimna